Beli limo 3.000, belinya di pasar Menteng. Gua punya ilmu peringan tubuh, bisa lari di atas genteng. Iya. Ini bang jawara ya bang. Jawaranya Bang Rusli. Iya. Jabrik belum ada tandingannya bang. Gua udah kurus amat bang. Anak kucing kurus di atas papan. Terus? Terusnya ke Marunda. Heeh. Badannya kurus bukan gak makan. Oh, nyebrang. Karena mikirin si janda muda. Gak begitu. Apa? Bukan. Iya. Mandi. Lu gak punya permainan? Oh, ada di kolong. Betong kalangin. Heeh. Pokoknya kalau Bang Rusli kalah pulang lagi. Iya. Oh. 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 Yus. Oh. Oh, bang. Waduh. Kalau mau banyak, beli kaset sama CD-nya. Permainan lu bagus juga lu Tong. Itu belum seberapa bang. Kenapa? Beli limo 3.000, belinya di pasar Menteng. Gua punya ilmu peringan tubuh, bisa lari di atas genteng. Iya. Ada genteng. Yang meringankan tubuh, bang. Iya, kagak jatuh lu. Genteng. Ah, gua bisa lari di atas genteng. Lu nggak apa-apa. Gua kagak bakalan apa-apa. Lu punya ilmu. Gentengnya gua taruh bawah. Di bawah gentengnya. Jangan kata lu yang nipu, gua aja sering lagi nipu sama dia. Jadi benar dia mau gua. Iya. Eh bang, pohon bangke, banyak ulet bulu dimakan kutilang ame perkutut. Sebenarnya gua nggak tega lawan lu, badan tinggal tulang ame kentut. Kalau ngomong suka sembayangan dia. Sembarangan. Gigi gua empok. Nyeplos. Yang kurus badan gue. Kenapa dia yang repot nih? Kenapa emang? Ini gua kasih tahu. Jalan lurus, jalan berpasir, banyak ranting di pinggir jalan. Terus? Badan gua kurus, banyak yang naksir. Kenapa? Ranting itu kenal. Tuh. Ayo lu ting-ting artis. Tetangga rumah gue. Itu kan jamu itu mah. Eh bang, beli pisang jangan disekep, kalau disekep dia bisa lumutan. Pasang kuda-kuda lo yang paling cakep, biar badan gue jadi keringetan. Orang kalau nendang ping dulu kayak. WhatsApp udah sekarang. Oh iya. Main tendang aja. Pegangan. Ah. Pokoknya bang kagak ada perjuangan tanpa pengorbanan. Tuh. Ambil anak. Bener BPJS itu baru diurus, Bang. Iya biarin. Tuh. Pokoknya agak sembarangan bang ambil anak kamu sini. Tuh ya udah mau pental. Jual lagi baik ya. Ah, baru kesentil aja udah mau jatuh loh. Ini kayaknya kalah jawara Bang Uci pulang aja dah. Tuh. Tuh. Nggak pukul nggak apa-apa bang. Sakit. Oh sakit. Ya Allah, sakit ya. Nggak ada nggak sakit tuh. Katanya lama di Banten. Iya. Lawan lagi kalau masih mampu. Pokoknya bentengin sila di sini. Iya. Ya Allah. Udah. Anak orang dibanting aja. Ya Allah, pecinya bebengek. Pengok. Mana baru kredit? Tuh, baru cewek kemarin, Bang. Gimana nih? Ya gimana pak? Ya, oh, kamu udah pada datang. Ya biarin aja. Terus gimana? Ya sekarang gini aja. Ah, Ya, kopinya dibuang aja. tuh dipegangin aja burungnya. Takut lepas kali Bang. Iya. Bang, kalau udah siang jangan pasang lampu. Karena udah ada cewek matahari. Sekarang saya udah kagak mampu. Apa nggak? Yang menikah, Iya. lawan sendiri. Lu kira-kira aja Bang Rusli udah ganteng begini, udah rapi begini suruh maju. Lihat tuh mukanya udah dibedakin sampai 3 lapis kayak petalang. Apa kayak gede lupa. Sekarang gue mau nanya, Ah, yang mau dinikahin siapa? Bang Rusli. Yang mau enak ntar malam siapa? Bang Rusli. Yang mau ketemu bininya juga siapa? Bang Rusli. Kenapa gue yang repot? Iya. Wah, pintar. Ini di jalan. Nih. Ciganjur tempatnya Gus Dur. Lu main gitar ntar jewer. Lu maju jangan sampai mundur. No, keluarganya nanti bakalan nyawer. Yang bener. Iya. Gue demen begini. Tuh, bang, kalau ada sawerannya baru tetap dia. No, keluarganya lagi pada ngerogoh kantong. Mau bagi duit. Gatel. Eh, Kalau gatel jangan jalan. Iya, insya Allah ntar duit pada terbang. Tuh, baru. Wah, curang yang warin goleng. Golok sekarang. Golok. Kalau kan apa tajam banget. Awas. Oh, minggir tong. Iya. Satu dulu, satu ilmu jangan diganggu. Iya. Iya. Wah, tunggu sip juga lemahnya. Wah, katanya gua. Wah. Ini kalau gitu susah banget makan gaang kali ya. Iya, amal lenak. Tuh. Asik. Awas. Nah, goloknya mana? Golok lu. Oh, gorok lu. Pindah pakai lu. Oh. Kagak ada nyawa itu. Awas. Awas kaki lu. Uish. Tuh, Oh, Bang. alhamdulillah dibagi rezeki. Ya, ya, nantepin aja. Ambil. Ya, jangan. Nggak, biarin aja. Ada hilang itu. Enggak, ntar dia suka nggak konsen soalnya. Iya. Nah. Tuh. Iya, Allah Akbar. Dia bagi duit ke orang. Rezekinya. Udah bang, Saya bang, udah yakin bang. Jangan dibuang, Bang. Jangan cek Ntar sore mau ulang tahun katanya. Iya. Tuh, tuh lihat dulu tuh, bisa Bisa. Minta maaf, Babe. Minta maaf kalah. Maaf, Babe, jawara kita. Oh. Heeh. Gimana nih bang? Persyaratan udah ayah penuhin bang. Iya. Palang pintu abang udah ayah rubuhin bang. Apa ayah udah boleh masuk nih bang? Aduh, Bang, masalah masuk sih gampang, Bang. Ini jawara saya udah Abang rubuhin nih. Nah. Bang, ada lalat warnanya hitam. Nengok di muka jelas kelihatan. Kita belajar silat bukan buat berantem, tapi buat jaga agama, jaga ulama, dan jaga kehormatan. Cakep. Karena ada buaya beranak tiga, warnanya belang sedang berlari. Iya. Ada budaya harus kita jaga. Kalau sudah hilang kemana? Tidak kita cari. Betul, Bang. Baik dah, Bang. Syarat ketiga begini, Bang. Yang namanya Poholilah anak pengajian minta syarat nambah. Bang, gua atap, gua kenari, undur-undur jalannya mundur. Kalau Bang Rusli udah mantap masuk keluarga mari, nah si Kholilah minta dibawain sholawat dustur. Oh, jadi minta ditarikin salawat dustur bang. Iya. Bang ke Cianjur lewat sini nih, sagu kelapa ayah dongin. Ayo udah terlanjur datang ke sini, lagu apa aja saya bawain. Mantap, coba saya dengerin. Nah begini kan bang. Janda yang mana tuan senangi. Bukan itu. Enggak lagi. Sholawat dustur.